Хакас родтарының улуғлар чӧбінің кнезі Владислав Торосов пайрамның тӧреен кӱніне удур позының чуртазынаңар книга пазып сығарыбысты. Адалча ол «Ирткен тустағы киректер». Анда Хакасияның тархынын 1930 чыллардаң пасти пу кӱннерге теере піліп аларға чарир. Пір кізінің ӱлӱзі пастыра тиксі хазнаның чолы кӧзіділче. Политика репрессиялары, Илбек Ада чаа паза аның соондағы чыллар, хазна экономиказының тилізі, анаң перестройка паза рынок тилістері. Владислав Михайлович хазна, наука паза халых чон киректерінде ӧткін тоғынчатхан кізі. А ол прай сағызында, чуртазында сағыс тутханы тее, Хакас облазының чоны и тадар чоны чахсы чуртаан. А чахсы чуртирға кирек, хаҷан чахсы тоғынчалар, хайдағ-да кӧп наа предприятиелер, заводтар, алай фабрикалар, чахсы чоллар пӱдірілчетсе, алай кӧп туралар пӱдірілчетсе. Владислав Торосовты 80 чазы толчатханынаң алғыстирға республиканың прай муниципальнай пӱдістерінің делегациялары кил пардылар. Пайрамның иирде аалҷыларны «Ирткен тустағы киректер» книганаң таныстырғаннар. Чоох тутхан кізілер пу тоғыс ӱгренчеткен оол-хыстарға, тархын сурығларынаң айғасчатханнарға паза олаңай даа хығырығҷыларға хайдағ туза пирчеткенін таныхтааннар. Ол пасча хайди пістің Хакас Республика тӱстел парған. Вот пу раздел кӧргенде уғаа хынығ пазыл парған. Анда пеер кір парғаннар сағыстары, пасха чирде сыхпааннар анда. Ол прай ниме кӧзітче, хайди крайның чарылғабыс, хайдағ экономика пістің полған, хайдағ читпестер пістің полған, хайди пастағы чылларда тоғынарға кирек полған. Владислав Торосовтың республиканың азахха турарына паза хакас чонының кибірлерін, хоных оңдайларын паза тілін хайраллап, анаң андар тилідеріне иткен хозымы турыстығ паалалды. Улуғлар чӧбі ағаа алып ат пирді. Аны киречілепчеткен танығ читірді.